Tu voz me conmovió desde el principio, cuando apenas tu idioma conocía y llenabas con nuevos evangelios la bóveda del alma. Aquellos cantos mágicos tan tuyos sonaban como música traída de un reino prodigioso, como rezos que buscaban un Dios escondido entre pétalos de rosa. Juré tomar tus hábitos y anduve, descalzo y penitente, en mi humilde labor de escribanía. Yo quería imitarte. Por las noches me sentaba a tu lado y de mi pecho se escapaban también aves azules. Eras tan especial, tan poderosa, que pronto decidí afrontar contigo los momentos de duda, los reveses del amor y la vida circundados de encierro y soledad. Yo te llamaba, espadas como labios, la voz a ti de vida, canción desesperada y otros nombres preciosos como esos. Mas algo en mí cambió y en 20 años dejé de convocarte y me entretuve montando otros caballos de batalla. Olvidé la ternura de tus brazos y también su desnuda fortaleza. ¿Fui yo quien te perdí? Nadie te huye si no le das la espalda, si no cesas de decirle al oído esas verdades que solo tú conoces. Qué larga fue la noche de tu ausencia, qué enferma de silencio. Hoy has vuelto, tan honda y luminosa como yo te recuerdo, sin dejarme ni entonar un reproche. Y el verso que derramas en mi frente, hecho de luz cantada y viento dulce, renueva mi bautismo con su lluvia de benditas palabras.